Hirit na, kasama si Henry Maceda. Kay ganda ng umaga, kay ganda ng umaga. Pagkasama si Henry Maceda. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan. Henry M. sa Morning Hirit. Sa hapon, Henry M. sa Morning Hirit. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Yes, good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog, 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 terindog. Hello, hi. Good morning na Pilipinas, Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Okay, oy kumusta po mga taga-Legazpi, mga taga-Daraga? Good morning po, probinsya ka na ba? Mga Bicolano, saan man na partikan mundo? Sabi ni Pading Ray Romero, hali ngaya sa Judas 2:23, kahera kanindo ang mga nagduduwa-duwa. Iligtas nindoan iba sa paagikan pag-agaw sa enda sa kalayo. Siring man, mahera kamo sa iba. Alagad mag-ingat kamo kaong isa nindo, maski ang gubing na nadiktaan kan sa indong kadustaan. Iga man pala si Judas ki sinurat ano. Ay, baka man ni si Judas na Iscariote pa. Mga sarabayo niya. Iba man, baka man ni si Judas na Iscariote, iba man po ining Judas. Good morning, Manay Merly Caceres. Thank you, Pading Ray. Good morning, Tabi Pading Ray. Good morning po sa mga birthday celebrators ngunyan. Oy, May 19, 2020, 2021. Good morning po, Pilipinas. Mga birthday celebrators. Magandang morning. Mga tugang sa DZGB. Kamu nantunay, ika nantunay. Kamu tabi na nagkantabay sa mga oras. I-download po ang DZGB Live app. Mga tugang para sa mas conveniente na sa inyo pagdadangog. DZGB Live app. I-download lang po yan sa inyong mga Android phone. Presto, gari po kamo mga tugang nagdadangog sa radyo. Nasa DC, nasa app na, tabi ang nasa cellphone na ang DZGB. Ibugtak lang sa inyong mga Android phone. I-download lang yan tabi na DZGB Live app, libre. Pag may internet ka, ang DZGB tabi nasa cellphone na nindo. Gari man sana po yan mga tugang radyo. Tama? Abon ako magparailing sa Kuyang Pandok ngayon sa Facebook Live. Di magkuhan ka mo, mag-up ka mo. Ikuan lang, testing ko nga niyo. Arap kayo niyo, ang DZGB Live app, i-download lang. Pag clinic mo yan, matanog yan. Dagong ko daw sa sarili ko sa radyo. Dagong ko daw. DZGB Live app. I-download lang po yan sa mga Android phone. Presto, gari po kamo mga tugang nagdadangog sa radyo. Nasa DC, nasa app na, nasa cellphone na, DZGB. Ibugtak lang sa inyo. Di ba tatapos si Jing ano pag pinadangog ko Jing ano? Bueno. Okay, bueno. Alamin natin ang mga buhay naman ng balita. Ali po dyan mga tugang sa lawas. Nasa linya na po mga tugang ang Mega Force Patrol. Si Jimmy nasa linya. Primerong Bareta in the morning. Buena manong Bareta. Buena manong Morning Bareta Hirit. in the morning sa DZGB. Jim, good morning Jim. Come in Jim. Pasok Jim. Yes, salamat BP. Ops. Maray na binigla mo na naman ako. Bata, nagapadungaw pa sa nakita. Ano mo nga na ipagparapadok ngawon, ta? Sulit ko yun eh. Di ba naipit yan? Sulit ko ta. Wala ka na. Pag bigla mo ka ada kinabig ang puntal, naipit yan kang bintana, problemaan. Nangan eh. Dali sana. Gari ang pait, gari pasirip sana. Sanang nagpadungaw nga ni ta. Kuha na, kidito na.
Pipa kan sa pipa sa rip sa nakidiit para tuodon. Ya magpara tuodon antig. Kaurunan mo. Kato bagay elementary kita pipa eldit sa nasa gilid. Pipa. Kaya kan sa nabaga. Sa side sa nabaga yan, sa side. Siding sana. Siding sana. Side. Saday mo ba katukan mga sipir-sipir pa? Ay, man baga. Sige, sa gilid sa nabaga. Pag elementary grade 1 ka baga, Sa sarwal gilid sana. sa gilid sa nabaga. Siding, bibuksan sana ang siding. Sa gilid, solve na. Solve na, mina dyan sa gilid ka. Diyan sana sa may gilid kang batag, Eskwelahan, sa gilid ka ni eskwelahan. Yan, Balik naman sa classroom. Tapos mga kaklase mo, yaon man sa may likod mo man, nagkakarawat-kawat. Di ba ka? Nagkakarawat ka. Dahil man kayo mga kuwang ka ito, paminsan nga, karabang kapatalpion pa ang lubot mo. Dahil na ito, yan, puros disipir na. Dahil naman. Wala naman. So, uniform ka itong short pants bagang color blue? Oo, wala naman. Puro naman. Kaya pag napasala ka, pwedeng tama. Mara ito, bebe? Natusunda ka na sa loob. Sino ba ka na, Jim? Nagihan mo man ito pa, inabot mo pa ito. Siyempre, puro nag-Dracula sa bulo. Para rin ang experience yata. May nakuha. Nugad sa ibong kan sampalok. Sa ibong, hindi ka nagamang. May nasa taas palang kan sampalok. Entrance na ito, bebe. Kasi nakita digdi sa mga Royal Storya, talagang sinireyoso na kapulisan ang pagtutok sa anuman na forman in sugal, inbilto ang pagteleponin mga tao, ngunya na panahonin pandemya. Maski small time nakawat, tong it's, monte, para i-cross, pigtitira na kan mga otoridad. Okay. Kung kaya para iwas kompromiso, urog na ang mga kaso unong sa violation of PD 16 auto, kay puan lingawan ang una, ansiring na mga sugal, lalo na tupada na talagang mainit sa mata, kan mga polis ngunya na panahon, na igwa kita nin pinagtatakutan, na ulakit kan COVID virus, BP. Digdi sa 3rd District, basado sa Journal Canal by PPO, igwanan in mga nasampulan bata sara dito nun sa nang karawat-kawat inibipim, pag nakasuhan ka kan PD16 auto, parehas man sa nagari ka man sa nagtupad na nakibulang, kung ika nagkakarakros o nagmumunti o nagtutong HWBP, ang initial na piyansa, once na ika nakasuhan, tanganing ika makaluwas, may libertad ka, 30,000 pesos man sanay, kung nagkakarai-cross ka para ka nagpipiso-piso, pag nadakop ka, nasampulan ka, 30 pesos ang didisponiron mo, takunda makakulong ka. Okay. Kunyan digdi sa Barangay Gabon sa Pulangi, sa informasyon na nakalap niya to, duwang persona tulos na sampulan ta BBP, ining munti baga, so may kwan ini, may mga playing card. Iyo baga, baraha. Baraha. Rimati ini, duwa, kakasuhan sinda Regiel Espinosilia, Borromeo, 32 anyos, para Uma, taga Purokdos, Gabon, Asin si Roy Di Guzman, 30 anyos soltero, kan parehas na barangay. Rimati sinda sa sangatan si Danin kaso, dahilan caught in the act, kan mga polis na nagmumunti gamit ang mga playing cards, yaraw na iningon yan sa police headquarter na katalaan ng sangatan kaso. Ang konsentrasyon talaga nila, dyan lang sa tupada, no? Munti, di ba? Munti, basta may tipon-tipon. Dahil yan, basta ang igwa nang nagpaabot sa polis, dadalaganon yan kang polis, pag na kotinda ka mo, arimate. Tapos, dakop dyan. Pag nadakop ka, kasuhan ka. Dahil man mabasulig yan mga polis, na mandakop maski saradit na kawat, pati salyo, karakros, bawalan mga sa pagsabing mahigpit ang kasuguan kan halangkaw na komandansya, tapos na sugal, puron doon, para maiwasan ang padagos na pagkunayap kan hilang sa satuyang kapalibutan, bibi. Yes. Okay. Yan ang sa tayo mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, Lowens Barcena po nasa linya. Lowens, good morning, Lowens.
Salamat tabi Bibi Henry. Good morning. Asina good morning sa gabos na mga paraantabay. Sa mga dagdag pang bareta, 7 kalalakihan. Kumpwestonin sarong helper, construction worker, tricycle driver, asin ang pinakang malala estudyante. Anas takdag sa kinundusir na drug bypass asin search warrant. Oh my goodness. Sa duwang magkataning na barangay sa Legazpi City. Sa sa police record kan Legazpi City Police, takdag enot sa ginibong bypass operation alas 2 kasuhapon ang sarong kaiba sa listahan kan ipatura sa illegal drugs. Na si certain Ryan Opiana Napod, 28 anyos, soltero, sarong helper na taga Purok 4A Barangay 57 Dapdap Legazpi City. Sa pinagkasarong fair sa kanotoridad na kumpiskar aligado sa suspect ang sarong pidasonin plastic sachet na may nakalaag na suspected shabu na nakuha sa iya sa paagikan 3,500 pesos na bypass money. Pagkatapos kay ni mag-aalas 6 din banggi. Takdagmaan sa search warrant operation kan otoridad ang anom na kalalakihan mantang nagpapatsesyon sa Purok 5A kan Barangay 59 Purok Legazpi City. Ang mga suspect na mitbidan enot si Jomar Barcelon Bingayen. Residente ka na sa ambit na lugar as inaarestar mantang nasa patsesyon Iyusinda Enrico Yasol Arena, 22 anyos, soltero, construction worker, na taga Purok 6 kan Barangay Puro. Rafael Sus Abion, 60 anyos, balo, sarong tricycle driver. Rejo Barcelon Bingayen, 20 anyos, estudyante. Residente kan Purok 5 Barangay Puro. Dondon Norio Araw, soltero, taga Purok 1 kan Barangay 22 Binanuahan. Asin ining si Ronald Pahoy Latosa, 17 anyos, soltero, sarong alternative learning student. Taga Purok 2 kan Barangay Puro Legazpi City. Sa pinagkasarong fair sa kan mga elementos kan kapulisan asin PDEA na kumpiskar sa operasyon ang pidong nakasilyadong transparent plastic sachet na pinagdududahang shabu. Sa ngunyan tabi BP Henry, susugdi sa police blatter ini-inventaryo sa ampangan kan mga mandatory witnesses. Asin pinag-aasikaso na ang inquest proceedings laban sa mga suspetsado. Remate. Roger, duwang barangay palang kasuwapon. Pero ano ba yan, ano? Ako saludo ako dyan sa Pigibog ang pulis. Talagang matibay sinda dyan. Ang pala pa daw tabi kung ano ang lakdang sa Kanligas PPNP tungkol sa mga naging harabasan sa syudad. Roger, to tabi pipi Diba? kopya. May mga kaso baga kaya na mga narabasan, di ba? Mga laptops, mga computer, mga negosyo baga riralaog. Roger. Diba? Ano na daw yan ng mga street crimes na mga petty crimes na yan na nangyayari. Ayan, okay yan na performance na. Pero sa mga harabasan, gano'n pambira kitang makadanguga. Roger, to tabi pipi. Sa initial ta kaya na nakaulay si Sergeant Pataksil baga. Na PIO kay ning hepatura. May PIO na sa Ligas PPNP? Roger, oo. Ang kaipuan man daw kiraray sa liwat, iyo sa pag-iingat kan publiko na dahil pagtawan ng oportunidad ang mga mabat. Iyon. And at the same time, sindaman magpapatrolya man daw. Ang pigahanap mo niya, susolusyon, duman sa inabasan. Roger to that. Di ba? Correct. No rin iyan matata. May mga kwan na gayo, mga mabas naan. Example, so J2K, dyan sa Lapu-Lapu. Sa tugon yan, unresolved. May mga CCTV baga yan. Ano na? Correct. Di ba? Na nahiling, di ba? May mga nanago ako, daki mga gari, may mga orestorya na. Ano na? Ikaw bakit dyan mga narabasan pa, di ba? Kulong pa? Kaya Hindi ka mabilang? baka nakakonsentrate kita kimaray sa drug ops, pero tabi sa ibang bagay na apektado man ang mga kabuhayan kan mga kababayan. Taday masyadong natatawa ng konsentrasyon. Roger, to the tabi Yeah, pipi. okay. Correct. Sige. Roger, so yan tabi pipi. Abangan ng iba pa mga follow-up. Ako po, LBB, kay Pastor Mata sa Mobile Unit, DZGB nyo. Salamat, Lowen, sa report. Tuloy-tuloy ang mga balita. Ange Galero nasa linya. Ange, good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta,
Pinagurangdong niya kan Diocesan COVID-19 Committee sa Diocese kin Legazpi ang mga dapat nagibong lakdang sa kada parokya tangan na malikayan ang palagos na paglangkaw kan kaso ni COVID-19. Susog sa bagong ipinaluwas na abiso kan Diocese kan Legazpi sa pamayo na Obispo Joel Bong Bailon. Hihagad ni dangon yan sa antabang ka ng mga kapadian sa kanya-kanya mga parokya, partikular na ang pagkikipag-koordinar kan mga ini sa mga alkadeng nakakasakop sa lugar ninda na urulay manungod sa pagkondusir nin misa sa fiesta sa mga barangay. Ngunyan pang dakol pa o dakol ang papaabot ng selebrasyon ka ini sa panahon nin summer. Dapat man daw nalikayan ang pag-akomodar nin ano pa man na klase ng religious activities na pag-sponsoran sa luwas na mismo kan parokya dahilan. Sigun sa Diocesan COVID-19 Committee, dapat nakapot ang control kana sa indang mga parokyaan o kayaan kan mga pastor kaya mga kapadian ang mga programa at aktibidad na pinagkukondusir kan sa indang mga kanya-kanyang parokya. Mantang ipinagiramdaman kan Diocese de Legazpi na dapat padagos na stricto maimplementar mo niyan na safety as in health protocols dahil sa maninda na mantang padagos sinda nagkukondusir na insiring na mga aktibidad sinda palagod ang naging kausakan paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa tuyang kapalibutan. Ana pinaka-importante yung dapat daw na paglingawan kan mga kapadian sa mga parokya digdi sa Diocese kan Legazpi kung in kaso man daw igosinda nin miyembro sa simbahan na magpositibo sa helang na COVID-19 dapat na magduwa-duwa ang mga kapadian na informaran man ang komunidad. Sigun sa iya o sigun kay Bailon day pwedeng itago kan na Diocese kan Legazpi ang mga informasyon may kinaaraman sa sharing na bagay lalo pa ngunya na mo yan ninda maipahiling ng God na kaligtasan asin ang sunod kan lambang saro na ang mga parokyano iyo ang dapat na tawahin prioridad ko niya na existido pa ang pandemyang COVID-19. Sinabi ni Bailon na padagos sinda nakikipag-coordinar ko niya sa mga LGU asin man mismo sa mga parokya nga sakop ang Diocese kan Legazpi may kinaraman sa siri na bagay tan na malikayan ng God na sinda pa ang pagpuna kan paglangkaw man kan kaso ng COVID-19 digdi sa tuyang kapalibutan. Yan tabi VPN ng impormasyon ang Galero DZGB. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Salamat, Ange, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Paringal at Mario nasa linya. Paringal, good morning. Go ahead. Good morning, dahil nagtutunong ang gobyerno provincial kan Albay sa pagdaon ng ayuda sa mga paraoma o niya na panahon ng pandemya. Sa panginot ni Gobernador Alphonsus Pizarra na naong niya ng gobyerno provincial din mga poultry feeds o pampahog sa manok na pwedeng makatabang sa mga may atama na manok na mapadakol initulos asin na makatabang sa oral daw na pagkabuhay. Nagilibot ng schedule ang mga taga-gobyerno provincial para may distribuer ini sa mga munisipyo asin syudad. At sarong aldaw yaw sinda sa Piodoras asin bigilauman na sunod-sunod ini sa iba pang mga LGUs. Ano na tahan ang Department of Agriculture, iyo man ini ang saro sa mga programa ko niyan, ang pagpakosog sa livelihood, ang mga yaon sa barangay may relasyon sa agrikultura, dahil ini ang pinaka-importante ko niyan na panahon ng pandemya, kung paano ang pagbuhay-buhay kan mga yaon sa barangay, lalo-lalo na itong mga nagkawararan sa trabaho asin ng ibang alternatibo, iyo ang pag-ataman o pagtanom asin pag-ataman ng hayop. Ang informasyon, Alarmario, DZGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali dyan sa luwas. Oras, 5:35. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Dumandaw kita kay News Manager Mar de la Cruz sa newsroom kan DZGB. Paringmar, good morning, Paringmar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Bagong estilo ng pagkampanya sa 2022 election, pigadalang kan Comelec. Mga Pinoy sa United Arab Emirates na piktado kan travel ban, handang tabangan kan OWA. Mantang pagsabay kan local chief executive sa priority list kan COVID-19 vaccination. Welcome sa DILG. Yes. Mantang dinipensan man kan DOH ang pagsabay sa mga local chief executives sa A1 priority group sa COVID-19 vaccination.
Yan sa Santo Palacio, Piglinaw, sa Giraray na libre ang mga bakuna kontra COVID-19. Buhay ini sa mga naging pahayag na ipapabakal nin 13,000 ang bakuna. Yan sa Santo, grupo ng mga retiradong soldados sa simpulis nangapudan kay Presidente Duterte na ipaglaban ang diretso ka nasyon sa West Philippine Sea. 500,000 na daily vaccinations ang target ng gobyerno para maabot ang herd immunity sa Nobyembre sigong kay Secretary Galvez. Sa sarupang bareta digdi, pag-responde kan pandemya sa pag-responde kang gobyerno sa pandemya, they dapat ipagkonektar sa politika. Okay, so far dito mga headlines kanya na pagkaaga. Yes. At yan kan PYC Enterprises para po sa inyong mga dekalidad at hindi kalibreng bits of radio na pwedeng pang personal, pang negosyo, asin pang emerhensya. Magdyan sa inyong sindahan sa Purok 2, Ravis, Legazpi City, sa Pangkan LTO sa FRB office. Hanapon si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Yes. Basta, siyempre yung kay Puan mo, IPYC nyo yan. 24 oras sa pitong aldaw, konektado ka. Yes. From News Base, Mardela, Day Nima. Day kay Puan Kilod, konektado ka sa PYC Enterprises. Good morning, Tabi Bossing Raul. Good morning, Tabi sa imo. Bueno, 5:37 na. Mga tugang sa Pilipinas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Pero po, dahil madaog mga tugang, kung igwa kang kundura. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino, iba tayo. Iba ang Pilipino. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, laging mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Yes! Iba ang Pinoy. Mga tugang, iba mag-alaga, iba dumiskarte, iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have been stored by countless Filipino families and businesses, helping them reach their ka-asenso dream. And that's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that is why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there, and it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Kundura's FB page. Dahil sabi nga ng Kundura, iba ang Pinoy. Tama, iba talaga ang Pinoy. Mga tugang, Jomar BN may report. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay, sa mga barata basado sa Blatter kanagapit ng police station digdi sa First District ng Albay. Sa Syudad kan Tabaco, duwang arestado dahilan sa pagbayular kan Provincial Ordinance numerado 99-006 itong may kinaraman sa mga pagbabawal sa pagdadakop kan mga sira digdi sa Lagunoy Golf. Ang mga arestado si Aljon Fernandez, asin Edgar Fernandez, parehas na taga Barangay San Roque, Tabaco City. May warrant of arrest na dara ang mga autoridad na may pet sa pang-Abril 27 kan taon na ini dahilan sa mga naunang bita na violasyon 2,000 pesos ang piyansa man sana kan arog kaining kaso. Sa Banuang kan malilipot, apat ang arestado sa rudig di minor de edad.
dahilan sa pagbayular naman sa PD 705 o Forestry Reform Code of the Philippines. Ang mga arestado na bisto na si Crisanto Budoso Jr., Filomeno Base, Noli Berano Asinsarong minor de edad, Andua Digdi, taga Malilipot, Ansaro, taga Bakakay, sinda na arrestar kan mga elementos kan Malilipot Police na sa akto na nagtitistis kan sarong dakulang kahoy na pili digdi sa barangay San Isidro, Ilawod kan Malilipot, Albay. Sa Banuan kan Bakakay, arestado man ang sarong persona na wanted sa kasong murder. Pero ang aresto ginibudo man sa Cubao, Quezon City, Kasodma. Ang naarestar Kasodma iyo si Jose Valenzuela, 60 anyos, residente kan barangay Langaton kan Bakakay, Albay. Ang nambita na persona inarestar kan pinagsarong pwersa kan Bakakay Pulisya sin Cubao Police Station dahilan sa nambita na kaso na kan 2010 pa na komitir. Sa munyan niya siya duman sa Quezon City Police Station nakaditinir. Yan, BP Henry ang mga report basado sa police blotter sa nakatirang lugar digdi sa 1st District, Jomar Bian, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Halid dyan sa luwas. Oy! Good morning, tabi sa mga taga Rapu-Rapu. Kaso hapon, ibinalik sa kuryente tabi dyan sa Rapu-Rapu. Yan main land kang Rapu-Rapu. Inakon sa Batan Island ay balik sa kuryente. Confirm yan tabi ni Mayor, Mayor Ronald Galicia kang Rapu-Rapu, Albay. Saka, mga tugang, ngunya na aldaw ngunya na aldaw mga tugang second dose tabi kang second dose kang kang bakuna digdi po sa Legazpi City. Okay. Abangan po yan. Toto lang sa mga naka-schedule dyan na mga magpapabakuna. Okay. Sandali lang po. Mga tugang and morning hirit magbabalik. Pagalipas lang kayo ni Henry M. in the morning. Abang kabo dyan nagkakape-kape lamang mga tugang kan Jim's Coffee. Pagkaaga sa morning hirit ang kape Jim's Coffee. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Di Crowdedo na kami. Hiniho niyang produktibo, yak mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kayo po'y nakikinig Okay. kay Henry Maceda, Yup. ang lalaking hindi inuumaga. Yes, thank you, baby girl. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DZGB. Aram no nindo mga tugang kung gura no kakaskas mga tugang ang ay kung papaano nagtatalubuan sa tuyang kuko. Aram no nindo kung paano Noel Manalo kapatid. Aram mo damigo kung paano nagtatalubuan sa tuyang kuko. Fingernails, sabi nga. Ang sa tuya da tabi na kuko, mga tugang o fingernails, iyan tabi nagtatalubo sa average na 3.47 millimeters per month or about a 10 of a millimeter per day. Ano pa lang ka naghalabaan sa tuyang kuko, adi? 3 millimeters per month. Bulan ang kinumpyo. Napag-araman mga tugang na sa tuya databi na mga tugang nakuko mga tugang saro databing dead cell iyan pero mga tugang makaskas na minabuhay asi nagtutubo kaya pagpiputulta depo kita mga tugang nakukulugan dahil anta iyan klasipikado na dead cell. Ang kuko databi, mga tugang nagtatalubo dahil ang taigwa siya ng biotin. Sarong importante po mga tugang na type B vitamin na nagtutugot, na nagtutubo, mga tugang sa tuyang lawas, sa paagi po mga tugang kan sa tuyang mga pigkakaon. Ang sa tuya na mga fingernails, mga tugang nagtatagas, nagtatagas yan dahil ang databi mga tugang sa mga ingrediente kaini na siring po sa calcium na yaon man sa satuyang kuko. Apera kaini mga tugang an kuko igaman databi kika importantehan. An kuko pig nagiging useful sa paagi po mga tugang kang pangsipit o pangipit sa ano manabagay na rita kayang abuton. Kung kaya kuko ang pwedeng gamiton. Halimbawa, dagom, makayojing. Kaya lang kung halipot ang kuko mo, di mo magkakuha yan. Kaya databi, mga tugang, iyan may purpose pa lang. Arong nga kang pagkuakan dagom. Di mo kaya kan guramoy mo. Nga iba pang saradayuto na bagay. Di ba? Pang sukay kikuto. Pang sukay kikuto. Di ba? Ayan taben mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Pangyayari sa maabaka. Adi, bueno, dito na muna tayo sa mga birthday celebrators in the morning. Mga tugang sa DZGB.
O sabi ni Noel, 48 hours man sana ibabalik pero pag dahil nakabayad, putol na naman ang supply ninda sa rapo-rapo. Iyo bagamigo. Okay, sige daw. Hain sa mga birthday celebrators. Ay, kulangan may birthday ngunyan, oh. First dose po kang AstraZeneca pa lang po today, mga senior sa Legazpi City. Si mother po naka-sked man today sa LCC. Ay, good luck, Good morning, Tabi. Ay, nagdadangog pala si amigong Raul Nacalio sa PYZ Enterprises. Good morning, Tabi, bossing. Good morning dyan. Good morning man ngayon sa imo. Asin sa gabos. Yes. PYZ Enterprises. Happy 70th birthday kay Adela, ate ng Istansa from Chit, ate ng Istansa. Yung man lang sa mga birthday celebrators natin, adi. Yung man lang, okay. An kuko, pag permidumog ang kamot, mas makaskas mag-alaba. Kaya baga sa mga taong mahilig magkagat kikuko, halos oralaw kikagat ang kuko, tubod kakadaw kaan. Ay de ko ini aram. Iba man ang sa imong kwanwe, ang sa imong analysis. Sige, may research ka man kayo na sa diri di. Padagos ang pag-research mo kang kuko. Pero, imagine mo daw mga tugang kunda ikang kuko. Adi, diba? Imagine mo daw kung da ikang kuko. Imagine daw sa imong guramoy kung ano ang purpose kang kuko, guramoy mo, kung da ikang kuko. Gari makanuson jing ano, gari sa nabalingoy na bagong ubakan. Diba? Good morning, Henry M. Oy, ay, mga nabakunan kang AstraZeneca daa kasuhapon, okay man ngayon nabakunan ako ang AstraZeneca kasuhapon sa LCC, okay man po, oy, very good, very good man. Ngunyan bagang aldaw, second day ngunyan kang vaccination para sa A1, A1, A2, mga A1 baga frontliners, A2 mga senior citizens, ang A3 sa mga may comorbidities. Yan yatabi ngunyan ta. Sabi bagakan gobyerno mga tugang ta, sabi ni Secretary Galvez, Nobyembre da atabi, magakamtanta na ang pigaapod mga tugang na herd immunity. Oh, very good man. Very good man. 500 da atabi na Pilipino kada bulan. Kada aldogoy dito per day. Mga tugang an babakunahan. Anapot dyan yan. Iyan, madaling mag-ibo kung kumpleto kitang bakuna. Ang bakuna, iyo ang nahiling mga tugang na solusyon. Sabi nga ni Mayor Isko Moreno, vaccination is the solution. Vaccination is the solution. Ano sabi ni Mayor Isko? Dango ganin do ini. Ay simbolo ng pag-asa. Pag-asang maproteksyonan sa sakit ang ating mga mahal sa buhay. Mahalaga sa akin pagbabakuna para maging normal na yung hanap buhay namin, kumikita na kami, para yung mga tao maglabasan na. Gusto ko magpo-vaccine kasi gusto ko makahalubilo at bumalik. Ang bakuna ay simbolo ng pag-asa. Ulita tabi yor, ulita. Ang ating mga mahal sa buhay. Mahalaga sa akin pagbabakuna para maging normal na yung hanap buhay namin, kumikita na kami, para yung mga tao maglabasan na. Gusto ko magpo-vaccine kasi gusto ko makahalubilo at bumalik sa normal ang buhay dito sa paaralan. Kaya sana magpa-vaccine ang lahat. Huwag nang matakot. Nandito na ang solusyon. Magpabakuna para malabanan natin ang pandemya. Tulong-tulong tayo mga Pilipino. Kaya natin to. Para makabalik sa normal, kailangan ng bakuna. Vaccination ang solusyon. Iyan tabi ang sabi ni Mayor Isko Moreno, vaccination ang solusyon. Diba? So, pagkatapos ng makunahan, kung kita mga tugang may herd immunity na kita, koto-koto ka na sa nakita sa butaka, kung di kita masyadong gibo, tapos habang nakatugo ka sa butaka, mga tugang magkape. Pag magkape ka, Jim's Coffee dapat ang kape mo. Kapag nagkape ka si Jim's Coffee, may tsansa kang maging milyonaryo. Matindi ngayon mga segue mo, migo. Iyo baga,
Pag nagkape ka, may chance kang maging milyonaryo. Kaya tabi ang kape mo, dapat Jim's Coffee. Di ba? Mag-entra ka lang sa magkape at magka-milyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Ano pa man? Bumakal sa nakiiba-ibang sachet, mga tugang ka Jim's Coffee. Tapos, ilog sa puti na sobre. Sa luwas ngaranan, isurat ang pangaran, address, kompletong address, tabi, contact number, pirmahan, kung anong Jim's Coffee ang variant ang sa indong ginamit. Asin po ang pangaran kan tindahan kung saan binakal. Asin po, mga tugang, ang promo title. Magkakaigwalang nin preliminary draw sa maabot na July 24. 100,000 pesos po ang premyo dyan. 5 manggagana. Tapos ang suking tindahan, 27,000 pesos man. Sa Disyembre 22 tabi, mga tugang 1 million tabi ang manggagana. Ang partner outlet, 100,000 pesos. So, may bonus ka po, may bonus pa nin 27 winners, nin tig 27,000 pesos each. Yeah. Kang last year baga nang gana taga Daraga, Grand Draw, 500,000 pesos. Taga dyan baga sa barangay Tagas. Masurtiwan man ito. Kaya kung ano pang pighalat nindo, mag-Jim's Coffee na, as inihulog mo sa mga entries, mga tugang sa mga drop boxes sa satuyang palibot. Agadong ko sa Jim's Coffee management, so listahan ko sa na may mga drop boxes. Pero tabi sa DZGB, pwede po nindo diding ihatod, mga tugang ansin ng mga entries para po makatipo na kita kan sa endo tabi na mga entries sa Jim's Coffee in the morning. Yan, okay? Kung gusto mo ding idritso na ding, gusto mo magbakdo pa kita. O sa diyan naman, magulpi man, diyan naman. Alright, ito. Makihapot man tabi kung pwedeng 28 days ang second dose kang AstraZeneca. Iyo po kasi nakasurat sa card na tinao. Salamat po. Ayun na po ito. Kung ano po ang instruction sa Indo after na bakunahan ka mo, ito po ang susunod Indo. Di po ka mo magpalagpas, ha? Sindan mga expert yan. Kung ano po nakasurat yan, yun na po ang sa Indong gagamiton. Mga tugang sa kapok ang mabalik sa schedule tabi kang AstraZeneca. Okay? Happy birthday po kay Clarice May Alarzar Balistoy from Papa Mar and Mama Liz. Okay? Proven sa ko iyan, BP. Taoral daw nagpapaugas ako kang plato ni Mrs. Madalion maglaba ang kuko ko. Ika bago man permi maglaba. Iyo mananggad adi. Actually, de ko nariparo tabi mananggad sa kakalaba ko mananggad ro Domingo mangat. Iyo mananggad da. Gari makaskas mananggad maglaba ang kuko ko. Pag perming dumog, ano pala niyan ka na de. Sige daw, migot. Obserbaran ko daw an sa imo na kwa na. Obserbaran ko daw an sa imo tabi na suwestyon. Iyo mananggad adi. Ilingon ta daw yan. Okay, o bueno. Ang mga bareta, mga tugang, sa morning hirit, ay madali lang ta. Bago kami ni Jing mag-break, ilingon kong na po ini na kuan ilingon kong natabi ini na ay, may nag-upload pala, naputol ta. Madali lang. Maputabi kong Luwens, Mobil. So, SSS, kumusta? Bukas na ang operasyon? Bukas na tabi, BP, o garing, dapat mag-ano giraray sa online services ninda. Bukas ang SSS. Bukas, Kaya lang, pero dapat limitado. Limitado ang tao na. Ayun. Limited lang ang bisita. Tapos, kung may mga transaction, online na muna. Roger. Yan sa mga mabarayad. Paano daw ito, Adi? Ano? Mga mabarayad. Makipag-uro na muna sa, nakalag na dyan na security guard. Oh. Ang disposisyon. Sa security guard ito sa bayad? Ay. Apoton mo muna. Apoton na security. Kaya guard, yung mabayad niya ako kan sa premium ko, yan, walat ko na siya, bayad na. pero ang aram ko kan, pwede online na mga bayad na yan. Sa mga bayad. Pwede. Ikuat na online services inda. Yes. Okay? Basta sa ibang transaction kan, mas maray tabi kong online para limit kita sa engagement face-to-face. Okay? Okay, thank you. Ang mga bareta, susunod na sa Morning Hirit.
Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado, 5 kasado, 5 kasado. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baghat. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 6:03. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Pamayo kan mga darakulang bareta, ngunyan mga tugang na aldaw nin Miyerkules, petsa 19 na kan Mayo. Unsing mga barangay sa Legazpi City, mantinidong nasa Code Red Alert na COVID-19. OPEC, nagtaonin paliwanag sa isyo kan mga bayad centers. Isla, kang rapo-rapo, naibalik ang kuryente kasuhapon. Alagad, day sabot, kun ini dire-diretso na, sigon kay Mayor Ronald Galicia. Kaso nin COVID-19, nagbaba na. Paghahaga nin vaccine pass sa mga establishmento kinontra. Sa ibang nasyon, United Nations, nangapudan na tapuso na ang kariribokan entre kan Israel asin Palestine. Detalyes mga tugang kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal.
11 na mga barangay sa Legazpi City ang nasa Code Red dahilan sa nagkapirang aktibong kaso ng COVID-19. Sa listahan ay pinalawas kan Local Interagency Task Force on COVID-19. Nagpapahiling na ang mga nangingenot iyon Barangay Gogon na may 23 na kaso, Barangay Bitaano 16, Barangay Boragbis 13 na kaso, Barangay Cruzada Asinrawis 11, Barangay East Washington Drive 10, Barangay Bagong Bayan Siam, Barangay Bonot Asintaisan 8, Barangay Ims Barrio Asin Kabangan West Anom. Sa ibong nanadon, ibang mga nasa Code Orange, Yellow asin Green. Sa ngunyan, padagos ang giraray na pigbabantayan ang nasabing barangay, tanganing masiguro daday magdakol ang kaso nin COVID-19. Pinahimutikan po ni APEC General Manager Apo Alvarez na mga nakakaluwas na mga informasyon na dahil sindang bayad center sa Rapu-Rapu asin Batan Island may kinaraman sa koleksyonin bayad sa konsumo ng kuryente. Sa paghampang niya sa pagtiripon kan sangguniang panlalawigan kan Albay, sinabi niya na igwasindanin mga bayad centers sa nasabing isla asin kada bulan nagduduman sinda para mangolekta din bayad sa konsumo ng kuryente. Sa nagpalawas nin pahayag matapos putulan ng serbisyo ang kuryente ang duwang isla matapos na daay mabayadan ang obligasyon kaining 15 milyones pesos kanakaaging aldaw. Final validation para sa Albay Beautification Clean and Green Program. Tapos na sigon sa Albay Provincial Agriculture's Office. Ans Galero sa detalye. Matapos ang halawig na panahon, natapos naman giaray kasuod maa ang final validation para sa Albay for Beautification Clean and Green Program. Ini ang kinonfirmar ko niya na pagkaaga sa DZGB News ni Apaw Head Che Riveta kung sa iyang sinabi na kasuod nagtapos na sindakan final validation asin paglibot sa manlain-lain na syudad asing banwaan na nagkukompuesto kan probinsya kan Albay kung sa kaiban nindaan sa indang komitiwa kaibahan ang technical staff kan Department of Agriculture Bicol, DILG, DPWH, DNR, DOT. Yaon man ang presensya daw kan BFP o kay Bureau of Fire Protection asin ang manlain-lain pang departamento sa lindog kan gobyernong probinsyal kan Albay. Sinabi ni Rebeta na maog masinda na nailing ang mga espersos kan kada barangay asin mga LGU may kinaraman sa nasambitan ng programa na pinag-inisar ni Gobernador Francis Bichara tanganin na mapagayon ang probinsya kan Albay. Alagad sinabi ni Rebeta na mas kinatapos na ang final validation ninda dahil maning natulos-tulos na maipaluwas pa ang resulta kan sa indang napag-urulayan na posibleng mga barangay na magaganan may kinaraman sa nasambitan ng programa. Sa ngunyan na daw magkakaiguan ng sindanin na exit conference sa nakatalaan sigun kay Rebeta na sa maabot na semana o ining partikular na Mayo 28, 2021 duman na mismo ninda i-anunsyo ang opisyal na resulta kang ginibon nindang espertos may kinaraman sa Albay for Beautification Clean and Green Program. Ipinaliwanag sa lawat ni Rebeta na ining programang ini nasa lindong kan Albay Family-Based Clean and Green Program ni Gobernador Francis Bichara tangani man na maprometira ang kalinigan na sintagayunan na kan kapalibutan na sa satuyang probinsya kan Albay. Dagdag na bareta, ang Sigalero, DCC. Ibinali kasuhapon ang supply nin kuryente sa Islakang Rapu-Rapu. Alagad bako klaro kung noarin hanggang noarin ini asin kung ano magiging kondisyon kan Albay Power and Energy Corporation sa inda. Sa sarong text message ni Mayor Ronald Galicia sa DZGB News asin sa initial na interview digdi kinumpirmar kay ni nakasuhapon na ibalik ang kuryente sa sinabi ng isla. Alagad susog sa sayang suwestyon kung ini man mawawara giraray, dapat naputulan na muna ang mga persona asin ibang konsumidores na rin nakapagbabayad nin konsumo sa kuryente magpunpakan mga nakaaging aldaw. Ikinaugman ni Galicia ang siring na bagay dahilan tainot kay ni. Nakumpirman niya man ini sa susog sa naging komunikasyon kan Department of Energy asin magin ang pag-comply kan APEC para digdi. Alagad sigon kay Galicia saya mo nang kakaulayon giraray ang manihamiento kan APEC kung magiging kondisyon sa pagbalik ang supply nin kuryente sa saiyang banwaan. Sitio Dumalagan Road sa Pantaw mantinidong nagpapara talbong. Detalye po kang report kay Jimmy Nasalita.
dahilan sa problem na ang kamugtakan kan sitio Dumalagan Road pasiring sa Pantaw na sige ang talbong maski guranong kakairahe PWH mangumon-ngumon pag may makusog na paguran ihalon sa naan pinagdadamping sa tinampo dahil katapusan ang pag-irahay asin gulpinaan inubos digding gasto kan gobyerno alagad tal kumuistaan sumada sa pag-agi kan mga aldaw sige man giraray ang paghiro kay ni kailan kay ni naisipan kan DPWH na magbukas nin bagong agihan para may alternatibong tinampo sa oras na nag-aabiriya ang presenting rota. Ang ginibong alternatibong tinampo, iyo ang pagbuka kan sarong halangkaw na bulod gikan Pantaw, balda sa barangay San Jose. Ang problema, maduwang taon na tinurupag na bulod, ang tindugo na bulod kung saan mustra na ang tinampo. Ang problema, stop sa ngunyan, dahil man ipinagpadagos ang construction, ang pagtubod, narealisar na sobra kataas asin katindog kan tinampo, dahil man makakakamang digdi pataas ang truck na iguanin kargamento. Hali sa pier, sinabi ni ABC Federation President Cap Jupit Fernandez, ang dapat kayo tapyasan pa ang bulod para bumaba ang elevasyon. Ang problema, maski ang barangay, blanco kung tatapusin pa ini o daina sa pagsabing haloy ng daini nagtatrabaho digdi. Ang kuta na, kung diretsong maging tinampo ini, shortcut na ini, haling Pantaw Tulibon, asin maiwasan na mga nagtataralbong na tinampo sa sitio Dumalagan. Idinagdag pa ni Kapitan Jupit Fernandez ang Pantaw Port physicalmente, operational and question, dahil nagagamit dahilan sa ang problema, iyo ang tinampo. O yan, tingog ni Kapitan Jupit Fernandez kan Barangay Pantaw. Ito nag-gibo ng alternate road supposed to be na Pantaw to San Jose. But nagibo pong tinampo, garwalang kawon, dahil pa ito magagamit na wala nagtatrabaho yan. So natin naman lang na tinapusan ito. Pero I could not imagine na makakadalagan mo ng mga trucks. Jimmy Nasalita, DZGB News. Nangingenot giraray mga tugang sa Bicol Region ang Camarines Sur na may pinakadakulang kaso o pinakadakul na aktibong kaso ng COVID-19. Sa latest na informasyon na linuwas ng Department of Health and Camarines Sur, may 910 na kaso, mantang nakasunod digdi ang siyudad de Naga na may 526. Sa ibong nalado, ang probinsya kan Albay, iguanin 390 aktibong kaso, mantang nakasunod man digdian Legazpi City na may 200 o kaya nakasunod digdian Masbate na may 260, mantang ang Legazpi City 253. Sa ibong nalado, ang mga probinsyas kan Catanduanes, iguanin 72 na kaso, Sorsogon 136, mantang ang Camarines Norte 92. Enot kani kasuhapon nadagdagan na naman in numero ang mga nagpopositibo sa COVID-19 sa tuyang riyon. Sigon sa informasyon, 63 ang naidagdag na aktibong kaso digdi na nagresulta po sa total na 2,703 na aktibong kaso ang COVID-19 sa Bicol. Sa ibong nalado, ang kabilugan kay ni nasa 9,900 na kaso. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta, mga checkpoint sa mga pistahan, pinag-orden kan lokal na Interagency Task Force. Al Armario sa report. Adagos na bigbabawal kan lokal na IATF, lalo digdi sa Legazpi, ang pakipiesta. Sa standing order ni Alcalde Noel Rosal ang mga kapitan ni Gusugo na magbugtak ng mga checkpoint sa barangay para bantayan ang mga posibleng hali sa ibang lugar na gusto makipiesta. Nakulmo niyan ang may mga piestahan, lalo ang patron kan San Jose. Diring sa kasuguan man, kan Diocese of Legazpi, ni Bishop Joel Bong Bailon, may misa pero limitado ang tao sa laog kan Simbahan o Ermita. Asin
encourage man na iba, na limitaran ang tripon lalo sa karaunan o irinuman. Kaya ngunyan sa kasuguan kan local IRTF, may checkpoint sa mga piyestahan, bagay na ikinakabaldi man kan ibang mga kapamilya, barkada, na gusto man ko magbisita sa tindang mga kaparientesan na may piyesta. Alarmario, DZGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:16. Mga tugang sa GB News Express. Ano ba pang mga bareta sa lado lokal? Babalikan ta, magalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak, hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Fit! Sa Max Fit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Depex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, at futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1451 series of 2020. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:20, padagos kitang unyan sa mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Task Force Kalinigan sa Legazpi, daiman giraray nagtutunong sa pagdadakop nin mga traffic violators. Lowens Barcena sa report. Babalikan tatod-tood mga tugang ang report ni Lowens Barcena. Mientras tanto, ordinansa na yon mapetaas kipinalidad sa mananlain na violasyon sa pampublikong tinampo sa daraga. Pasado na sa second reading kan Sangguniang Bayan. Renz Luna sa detalye. Pasado na sa second reading kan Sangguniang Bayan kan daraga na ordinansa na pinagpasar kan Committee on Public Order and Safety. May kamawatan na palangkawan ang penalidad para nga digdi sa mga nagabayular sa malalay ng mga ordinansa paggamit kan pampublikong mga tinampo digdi sa Banuaan. Sa naging regular na sesyon kasuhapon digdi sa Sangguniang Bayan sa paagi ni Kagawad Jun Nunez, ang pamayagan Committee on Public Order and Safety, ipinasar na sa second reading na ordinansa na iyong minalangkaw sa mga penalidad arog ka na no jaywalking ordinance na kung saan kada violasyon mabayad ang nagbayular ng 1,000 pesos. Magin man yan ay mga nagpa-parking sa mga illegal na mga lugar or illegal parking dito sa Banuang Candaraga, maabot sa 2,500 pesos ang kantidad na iyo ang gustong ipasar kan Sanggunian. Sanggunian pinagalat pa na magkiguanin public hearing na nganing maipasar na sa third and final reading ang mga ordinansa at ininiman paagi kan lokal na gobyerno sigundigdi kagawad yun nun sa nganing maging disiplinado ang mga daragenyo sa paggamit kan mga pampublikong tinampo digdi sa daraga. Yan ang maribarata din sa luwas. Renz Luna, DZGB. Suspitsadong drug pusher arestado sa barangay o sa Sarungbay bust operation sa Tabaco City kasuhapon. Detalye kang report kay Jomar Bien. Saro na naman na suspitadong drug pusher ang nahulog sa kamot kan mga otoridad digdi sa syudad kan Tabaco kasudma. Ini matapos na maglansar din by bust operation ang pinagsarong puwersa kan Tabaco City Police Station, mga pulis kan probinsya kan Albay, asing kan Rion, kasabay ang PIDEA kontra sa suspitsadong si Rex Lagrana Baloncio, 36 anyos, taga Purok 7 kan Barangay Salvacion kan Tabaco City. Si Baloncio iyon tinarget kan mga otoridad sa by-bust operation matapos na mariparo na sige-sige ang pakipagtransaksyon kaini sa pagpapabakal kan droga sa ginibong operasyon kasuod na pasado alauna ang pagkahapon nakuha kay Baloncio ang 100 pesos na by-bust o 100 pesos na by-bust money ang sarong sachet kan pinagtutuburan na Shabu na yon subject ng by-bust operation asin sa ginibong pagrekisa kan sa iyang lawas nakakuha pa nin 7 sachet kang pinagtutuburan na Shabu. Nasa kustodiya ng unyang Tabaco City Police Station si Baloncio, samantalang itong pinagtutuburan na Shabu yon dinaradyan sa Campo Simeon Ola para sa magkakanigong laboratory examination. Yan ang report. Jomar Bien, DZGB. Balikan tang report ni Lowens Barcena. Tinataanan sa liwat ni Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Martelia ang mga motorista na dai maging kampante na magpararada namanin mga behikulo sa mga bako designadong lugar ta sa hindi ining bibiriglaon, bubulagaon, titikitan, guguyudon asin lalaganan nin klam.
Inial sa iyang ipinagunambitan sa pakikipag-ulay sa iya kang DZGB News na maski dahi na masyado naglalataw ang sa indang presensya sa sentro, dahi man daw giraray ninda pigpupundo ang pagmonitor sa natural na bulos kan tinampo ngani na dahi na mangyari ang nakasanayan ang basta sa nang minapararking sa mga gilid kan tinampo na maski bawal parkingan. Ipinagunambitan pa ni Marbella na daisin da mapoknat sa pag-implementar kanlay, tayo ini ang dapat na i-implementar sa syudad. Manunutaran mananggad na bako na arog kan dati na pirmi ang sa indang grupo na iiling alagad susog kay Marbella bako ngunyan iyuinin ngunyan ang sa indang estratehiya kung sa insinda na may nasurpresa na sananin biglaan tangani ng maipailing asin masiguro na madakop talaga ang mga nagkakapirang traffic violators sa Legazpi. Dagdag na bareta kay Base Boy Pato sa mobile unit, ako po si Elvin. Ang mga bareta sa lado nasyonal, makalipas lang kay ni. GB News Express. GB News Express. Oras sa Pilipinas, alas 6:27 na. An oras hatod sa Indokang. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa mong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic. Tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic. 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Pigrolak. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto to grow happy. Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at
0917-442-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, nagbaba po ang kaso kan COVID-19 sa Metro Manila ngunya na Mayo. Sigon sa Department of Health, base sa datos kan DOH, nakarehistro po ng 39% sa nakalihis na 2 semana na COVID-19 growth rate sa National Capital Region, hababa ini kumpara sa 46% kan Mayo 2 sagkod Mayo 15. Sigon kay Health Secretary Francisco Doco III, na gustong sabihon kay ini nagbaba ang pagdagdag o pagdakol kan kaso kanagakaulakit na hilang. Katakod kay ini nangapudan si Doque sa lokal na gobyerno di pagpadagos ang pagpapautob kang localized granular lockdowns para magpadagos ang pagbaba nin kaso kan COVID-19 sa Pilipinas. 3 milyon na Filipino ang nabakunahan kontra sa COVID-19 sa nasyon. Base ni sa pinakabagong report ni Vaccine Czar Carlito Galvez kay Presidente Rodrigo Duterte. Sigon kay Galvez, nasa kabilugan na 300 milyon 1,875 na ang Pinoy na nabakunahan kontra sa COVID-19. Sinasabing bilang 2.2 milyon katao ang kaibahan na ang A1 as in A4 priority group kan gobyerno, mantang 919,602 man ang parehong kaibahan sa mga nasabing grupo na natadukanin 2 dose ng vaccine. Mantang tiwala si Galvez na mas mapakusog pa ang kan gobyerno ang sa ng vaccination program kontra sa COVID-19. Kinakaipuhan databi na makapagbakuna nin 500,000 katao kada aldaw o 3 milyon kada semana sa metropolitan areas asin anumpang probinsya para maabot ang herd immunity sa Nobyembre. Inang sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na kumpiyansa man na kayang abuton ang kadagdagan na 2 milyon na Filipino na mababakunahan ngunya na Mayo. Sigon sa iya, maabot sa 60,000 sagod 70,000 ang nabakunahan kada aldaw sa Metro Manila. Sigon kay Galvez, pag nabakunahan ang kaibahan ng A1, A2 as in A3 priority groups, basta sabing na-contain na ang hospitalization as in kontaminasyon sa mga vulnerable persons. Maabot sa 16 milyon na Pilipino ang kaibahan sa A1 sa code A3, mantang dahilan digdi dakul ang paglaom na day magkakaigwan in lockdown ang nasyon. Mga tugang, gigibuhon kan Kamara de Representantes sa masunod na semana ang debate asin interpelasyon sa resolution of both houses number 2 ng pag-amyender sa economic provision kang 1987 Constitution. Sigon kay House Committee on Constitutional Amendment Chairman Alfredo Garbin Jr. na sa masunod na semana tatapos din ang paghapot manungod sa propesto para sa maisalang ini sa ikatlo asin isa pinal na pagbasa bago ang pa-adjournment kan Kamara sa June 5. Igwa pang 7 kongresista na nakalista na maghapot sa plenaryo para sa debate sa economic charter change. Kumpuesto man ni Marikina Representative Estela Kimbo na daay madidifisilan na ipasar kan Kamara ang propestong economic chacha. Sinabi niyang apera sa propestong lakdang ni House Speaker Alan Velasco na dakol ang nag-co-author sa economic chacha asin dakol ang kongresista man ang nagpahayag din suporta para digdi. Mga tugang, ipinag-orden po ni Philippine National Police Chief Colonel o kaya Colonel General Guillermo Eliazar sa mga regional directors na magkondukta ng surprise inspection sa mga hepatura ng pulisya sa kanya-kanyang area of responsibility na mautan kaya din na masiguro ang striktong masusunod ang ipinapautob din ng intensified cleanliness program sa estasyon ng pulisya. Magigiramduman na kan weekend nagkondukta ng surprise inspection si General Eliazar sa Sarong Police Station, Tulong Police Community Precincts as in PNP Action Center sa Metro Manila. Sigon sa PNP Chief, kontento siya dahil nahiling niya na nag-e-effort ang mga pulis. Nalinigon ang sendang istasyon asin maareglar ang gabos na sa laog kanya-kanyang opisina. Alagad tinuyo ni Eliazar ang mga nawalat na upos ng sigarilyo
asin kalat sa mga pananom na sampang estasyon na pwedeng din para sa paglinig. Piglaw man ni Eliasar na ang GMA area kan of commanders makondukta makondukta ng regular na inspeksyon sa estasyon sa sendang nasakupan para masiguro na magayon ang paghiling kan publiko sa pasilidad kan PNP. GB News Express. GB News Express. Nangapudan ang United Nations sa Israel as in Palestine. Natapuso na ang nagapadagos na bayolensya. Sarong pahayag kang UN, oras na day mapundo ang kariribokan sa pagultanan kan duwang puwersa. Posible pang magdaranin krisis na dipisil pugulan. Kaibahan sa pinaghaditan kan UN ang pagkaigwan ng fuel shortage, sering man ang padagos na pagkawara ng supply ng kuryente sa ospital na pinangyarihan kang kariribokan. Inot nang ipinag-orden ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa iyang puwersa nagibuho ng full force ang sa ng operasyon kontra sa mga Palestinian Hamas militants. Obedabot na po sa 200 ang bilang kang nagadaan sa nagapadago sa tensyon sa pagultanan kang Israel asin Palestinian militants. Sigon sa report, sa giraray na napag-urunan, nindosi-dosi ng airstrike ang Israel kung kan Domingo nin banggi sa Lunes na aga. Dahilan para maraot ang ginatos na edificio establishmento. Dahilan digdi maabot man sa 300,000 o 3,000 ang airstrike na pinasabog kang Israel po kan magsikad giraray ang sintikan kan ambos lados. Mapadara ang US in dagdag na 20 million pesos na COVID-19 vaccine sa ibang nasyon. Sigon kay White House Press Secretary Jen Psaki na maabot na sa kabilugan na 80 million doses na bakuna ang siya nang itatao sa ibang nasyon. Nasabing alakdaang ginibo matapos pangapudan na nagkapir ang mga nasyon. Natabangan sinda na tawanan bakuna kontra sa COVID-19. Dahil man kayo sinabi kung anong mga nasyon ang magiging prioridad sa pagtao kang sinabi ng libreng bakuna. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz. Almedra kan istorya. Padigmar, good morning. Good morning, PP. And mental health, importanteng marahay, araw kan sa imong physical health. Pinanabiso kan World Health Organization o WHO, kunya na matindipan rapado kan COVID-19 pandemic. Sigon sa DOH, dapat man naprotiran ang sadiri ng aning maproteksyonan ng iba. Ibanan man sa mga bagay para sa magayon na kondisyon kan mental health. Iyo ang perming konektado sa mga amigo y amiga. Iwasan ang mga uring-uding, chismis, asin sa lang impormasyon. Bantang kung feeling depressed, magkonsulta sa fiktiwala na adult o professional para matabangan. Sarong pagirumdum kan DZGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang bayaram. Business News. Posibleng magitaas nin 5.1% ang remittances kan overseas Filipinos ngunya na taon matapos bumagsak nin 0.8% kan 2020 sigon sa International Financial Services Company na Nomura. Ini matapos na ipahayag kan Bangko Sentral ang cash remittances gikan sa OFWs daglang kaunin 4.9% sa $2.5 billion sa Marso. Nagrehistro po in total remittances sa first quarter na 7.6 billion na halangkaw nin 2.6%. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang sa 500 years of Christianity, ansaro sa pinaka-pigbibirisita na pilgrimage site sa Pilipinas, iyo ang Nuestra Señora del Santísimo Rosario di Manawag sa Our Lady of Manawag sa Pangasinan.
Ang Frailing Agustinian ang primerong nag-establisir kan parokya, kang manawag kan taon 1590, sagkod 1613. Alagad kan taon 1614, nag-take over ang mga Dominikano asin sindana ang nagkapot kang spiritual leadership, sirarom kan patronang si Santa Monica. Si Padre Juan de San Jacinto, ang nagdara kang ivory image haling Espanya, kan taon 1610, kan magpahiling an aparisyon ni Birhen Maria sa sarong lalaki. Naglalakaw pauli ang lalaki kan igwang madangog, naapod kan siya magkiling, duman kay dinahiling ang nagliwanag na mahin kan sarong babae na may ubo na aki sa tuong kamot asin rosaryo an sa walang kamot. Digdi kino ang pangaran kang lugar na manawag hali sa termino na tawag o pig-apod. Dahil sa pagiging milagroso, kadakol na mga pilgrims asin deboto ang nagbisita sa Our Lady of Manawag taon-taon. Pigpapamibi ni Dadigdi ang marhay na salod, ligtas na biyahe asin marhay na futuro. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang sa inyong nadangog ang mga darakulang bareta ang unyan pangaldaw. Sinurat ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, kay ba si kaya ang report kan Mega Force Patrol. Special na istorya sa 500 years of Christianity, sinulat po ni Andy Espinal. Yan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init.
Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ulita daw ne. Ulita daw. Ulita daw. Sige daw. Good morning! At uliton mo ito. Morning. Good morning ka dyan na basta ka sana. Good morning! Unin na sana. Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Arin maganjeng ang boses jing kandawa jing. Arin magayon ang boses jing. Pitsura jing ka, arin magayon tabi jing. Mga tugang, nagngangalas ang mga, sa madali lang ha, tabago ko yun eh. Sabi ni Ate Marcia Palan, si Ate Marcia may text, happy birthday ngaya sa pamangkin ko na si Karel Bilyen ng Bunga Bakakay. Ang greetings po from Tita Beauty ng Bunga. Ayos si Ate Marcia talaga. Tita Beauty ng Bunga. Good morning, Tabi, Ate Marcia. At saka, madali lang, tamay saro padigdi. Happy birthday kay... Sabi ni amigong Jun Balde, happy birthday po ngaya kay... Happy birthday to my lovely, beautiful Bilas. Ate Jo Imperial, Espinas of Upper Malabog, Daraga, Albay. Expecting for your yummy pansit bato. Coupled with creamy dinuguan, and paired with crispy sinapot, and paalnas with coke. Ayos ka man talaga. Wishing you more candles to blow, stay safe from COVID-19, and God bless. Yan. Okay, thank you, Tabi. Amigong June Balde. Saro pa, sabi ni Ma'am Grace, happy birthday po kay Father Ever Sige, sa May 19. God bless you with good health always. O ngunyan ito, 19, di ba? Ngunyan ang birthday tabi kay ni mga tugang. Alright. O sige po, mga tugang, kasuhapon, nagngangalas ang mga residentes dyan sa Kamalig. In the morning! Henry M. In the morning! Nagngangalas mga tugang ang mga residentes dyan sa Tagaytay, Kamalig. Kung nata po tamay sarong poste nin kuryente, dakulang poste nin kuryente, itinugdok mga tugang sa tahaw kan salog. Nauuso ini mga tugang na sitwasyon na ini kan sa tuyang mga kababayan. Kaso hapon, may report si Lowens, Project Tabi kan DPWH dyan mga tugang sa Tamayan. So tinampo, mga sukanal, ibinugtak sa taho kan tinampo.
ang paliwanag kang DPWH, mga tugang, maski ako, day manggi problema ito na kanal na yaon sa tinampo, i-adjust man palan so tinampo. Maluwas, pag in-adjust so tinampo, maluwas na sa gilid mangyaray po ang kanal na ginibo. Kaya lang ang saro sa nariparo ko, duman mga tugang sa ipinadara na footage ni Lawrence Barcena. So ginibong kanal, natumbok ang poste kan apek. Kang natumbok mga tugang sa poste kan apek, sinemento ang poste, na yaon mismo sa taho kan tinampo kan kontratista. Na-imagine nyo po ang sitwasyon? Ang kanal na siguro mga 1 meter, gareo, dahil mang 1 meter ang lakbang, mga half meter gayon, o mga, siguro mga sarong metro, o deko, sure, mga 1 meter more or less ha, o less than 1 meter ang kanal. Pero dahil itong 1 meter, makon lang ito, deko, basta, deko sure kung 1 meter, basta garo less than 1 meter. Imagine po rin ang mga to ang sitwasyon, na suposte kan apek, yaon sa tahaw kang kanal. Kana tapos so kanal, suposte, mga tugang, sinemento palibot, tinakluban so kanal, sinemento palibot so poste. De imagine po, ang kanal yaon sa taho, ang poste yaon sa taho kang kanal. Oh. Kung bumulos ang tubig, mga tugang, ano kaya ang mangyayari sa kanal na yaon sa taho so poste? Dali mo ng mga kaisipan-an. Bako baga na hininguhan na mo na ipatanggal sa poste bago sinemento. Sangon yan po mga tugang na masimento na natapos na ang kanal sa kada magigipag-negosyate sa APEC natanggalon ang poste o di nagaba mo sa kanal sa pagtanggal kang poste. Magasto na naman sa gobyerno sa pag-repair kang kanal. Storyang salbatan ang pangyari sa Maabaka, ade. Storyang may init, pamahawan. Oo ni man. May dakula na poste mga tugang itinugdok sa Taukan Salog, dyan po sa Barangay Tagaytay. Jimmy Nasalita po, nasari po, nasa linya. Jim, good morning Jim. Yes, salamat BBB. Anhapot natata itinugdok sa Taukan Bulusan. Ngin tubig an poste, mahiling puraber makanto sarilis kan train sa Progros Tagaytay Kamalig. Ang question, yaon sa footage, wala pa man ganyan si Richard. Nailing ko na, nailing ko tabi Jim, nailing ko. Basta si Jim ay yaon, nagdirimate na. Common sense, pag makusog an bulos kan tubig, asin may sabay nin mga ragpa, matatrap sa poon kan poste. Ang pagtubod kan mga residentes, ang pangyayari sa Maabaka. Ang pagtubod kan mga residentes, in GCP and posting ini, kung saan dati, pati, dahil ini basta pati mahahali, sa pagsabing di kalidad na poste ni Tabi Bibi. Ikaw na nga ni Jimmy Kiragpa, may ragpa na nga ni. Nasiselted na pati ang tubig. Dahil man na makakabulos. Sa tao. Ano ni Tabi Jim? Salog ini o kanal ini? Salog na yan. Permanente ang tubig. Lalo na kung mauran. Makusugon ang tubig yan. Pero ini sa gilid kan tinampo, di ba? Gilid kan tinampo. Going to Tagaytay. Going to Tagaytay yan. Ali ang tubig kan. Digdi sa pamitisan kan bulkan. Di sa sentrong Kamalig. Gapos na tubig yan, nagaragi. Pag nagbabaga dyan, aragpa baga dyan, kada kung nabibulos, di, masasagara kayo ni na dakulao na poste na steel. Ang pundasyon patikan, kung solid na Solid, oo. Duwa pa kayo ni Jimmy, sarong dakulao no na konkretong poste, sarong salit na street light, pang street lights. Iyo. Salba. Ano ba yan? Siguro na pati ang pundasyon, nararumon yan, alang kawo na poste. Kaya dahil yan basta mahali. May informasyon kita na may mga resolusyon na kan ka to, purabir may tugdok yan. Nungog-bungogan, nahiling tindok man giraray. Kunya, nanipikto kan, kung may pagbaha, pag nabara, volume ang tubig na maatras. Okay. Kausanin pag-apaw nin tubig sa Tagaytay Road. Rarabasan pati kayo ni. So mga mahiwas na kabasan, wala toong party kan tinampo. Arin na yun, Jimmy, so kanal o so poste?
O susalog o sa poste? Dati nang salog dati nang agihan yan ta BBP. Dati ng salog. Kundi day, iginilid-gilid na kuta na dyan sa may kuwan. Iyo nga ni, ta ini actually salog na ini, naghayagpit man ta, garo, so tinampo, gini po bagang pinahiwas, in-expand so tinampo, di ba? Di nagluluwas na so salog, so sapa, yun na mismo sa poste sa tahaw. Sa tao mismo, tao ng God. Bata pigburuhayan ng kangkong, salbatana. Day makabalda dyan ng kuwan, ragpa. Kaya nagkabulos kimareta, yaon sa poste sa tahaw. Kaya pala pag may mga kalamidad, ibabaw kan tinampo, going to Tagaytay Upland. Gabos yan tubig. Oo. O yan ang sitwasyon ta BBP. Ngunyan, uyan pa sa inutan, may nakatugdok pa dyan na sarong poste. Gilid man yan kan tinampo. Iyo. Isalpok yan kan mga motorista. Mm. O ining nasa gilid kan tinampo, bako masyado problema. May problema talaga. Yan na nasa tao kan waterway. Iyo, ano kasi, ini man ang saan ini. Atan, mabugtak dyan ki linya, nagkapiraman sa na NGCP, APEC, or transmission line kang NGCP? Gari transmission yan ta BBP. Dakulaon ba ganing posting ini? Basta kula pa sa regular na poste kan APEC po da. Ibang klaseng poste konkreto ini na pang matinding poste eh. Bako man yan konkreto. So matinding poste Ay, konkreto. Bakal. Oo, pang permanente na yan. Oo, alang kawon pati. Salbatana. Bata ang base ka ini, matindi ang pagkagibo. Matindi yan. Ta alang kawon ang poste. Gusto sabihin, ang langkaw kan, parehas kan na, kumbaga, talagang pasiguro na, dayan basta matutumba. Oo. Ano magigipo ka? Ano reaksyon kayo ni kang kumaga sa barangay, tataman sinabi mo na, bago ini ibugtak, may resolusyon ng barangay? Barangay, dahil ko maintindihan kung barangay i-verify mo daw kung bago ini tinugdok, may oposisyon na. Pasyaran ko daw si Kapitan Jod Yap. Oo. Baka sa aga, may isog po niya to. Masagara talaga ini, Jim. Masagara talaga ini sa tubig baha. Buda, meron pa na nga nakakaulang kaya ang tubig. Bako na masyadong mariambulos. Self-explanatory. Once na nabarayan. Tapos yan. Masap ngayon ang tubig sa tinampo. Sa tinampo ang tubig. Bata tapos rarabasan sa makabaasan. Bata dyan baga sa lugar na yan. Ang tubig yan makusugon. Iyan na iryang baba. Buda, kapatagan bagaan. Buda talagang makaskas ang tubig dyan. Nagbabaha dyan. Ali sa lugar, sa pamitisan kan bulkan, sa saudan, digdigabos yan dalagan kan tubig. Sa mga basura, digdi. May sara pa. Masaklap na pangyari ini sa kinaban. Ay. Kuwanta si Kapitan Kang, kung ano man agad may aputan daw mo na sikap kayan. Tatapos, makonfirm ta kung apudan ta ang konsay niya. Ando na ko kayo ni, kung ini, high tension wire ini? Iyo. Pasiring dyan sa, ano yan, sa Tagaytay, pasakat sa Tagaytay, o palawa sa Tagaytay? Gari establish rin ko patabi bibit gari ko niyan. I-verify mo daw tabi kay maray. Ring yan naman sa dakulang establishmento. May sabi yan kung totoo yan baka. Pero yan man sa yan nagdadaralagan. Iyo nga ni. Oo. O ni may nagko-confirm na si Dr. Chris Gianan. Iyo mga di ba? Anyway, takay ning color bloom ini, bako ini poste kan APEC, ang asa APEC. Ang sa APEC bagang poste silver ang color, di ba? Bako sa APEC. Kung bako silver, kahoy. Ini blue ini, bako ini sa APEC. Di kalidad nagaposte yan? Yeah, di kalidad. Gusto sabihin mo, bako di kalidad so. Kaya Jim, mga segue mo Jim. Mga style mo. mga style mo na naman Jim. Okay, sige. Yan ta BBP. Basta na sa taho yan kan sa big bubulusan kan tubig. Wala ba ang ebidensya makusugon na nasa taho kan bulusan kan tubig? Ang poste. Ano ba yan? Okay. Ay poste sa ba nasa taho kan tinampo ini tubig. Dahil imposible sa palibot? Hindi naman talaga. O sa Legazpi, kanal sa Matamaw yan na ginibo. Nasa tahaw ang poste kang kanal. Paano bumulos ang tubig? Urig di sa may taas na barangay kang Legazpi, ang mga poste, nasa tahaw kang tinampo. O dyan man sa Tagaytay, ang poste nasa tahaw kang salog.
Sagara, pangsarap. Sige ka ang puruton. Pilipinas baga ini. Di ba? Magi pa pakitakan kipalo up da bibipit. Ba ko yan karaw-karaw. Iyo ata na nga. Pirmipigbabaha dyan sa lugar naan. Kung builo dyan ang tubig, ito yung problema. Yes. Ang apektado digdi, natural, so tinampo, pwedeng marangka ang tinampo, and ang biyahe, kung iguanin mga maraot na kalamidad. na panahon. Okay. Sabi ko mga dagdag informasyon. Nasa tuong party na kan tinampo. Kung pasiring ka sa, taas Tagaytay. Tagaytay. Pura Okay. mag-release ini. So kabaasan dyan, kabaasan, sumakabaasan dyan na area. After digdi sa may crossing, di ba? Pasiring sa Tagaytay. Bago magsakat sa release? Bago mag-release. Yes. Okay. Jimmy nasalita di si Jimmy News. Ay, salbatan ng pangyari sa mga baka. Ano na kita? Basta sakit namin na bugsok. Papunta mo na yan, ipa-verify ni Jimmy. Mga tugang ang tungkol dyan, ha? Okay? Okay, no? Mga tugang, Bareta alas 7 susunod na 7:30 to 9. Babalikan tapo yan mula iba pang mga istoryang mainit. Dumampo mga tugang sa programang Anhapo. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. Banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Bata